A hmasa bik ah Hakha lak zei ruang dah a herh timi kha mah in khan ka biahram vun domh ning law Hakha lak hi zei ruang dah a herh timi ah khan Pau dothlennak a hram kan i thawk ning cang cio hi a hram dawi ṭhan kan hau hnga i zeicahdah hriam kan tlaih ti tiang khi coih ṭhan kan hau hnga. Cun CDF Hakha hi Hakha lak ding, Hakha khuapi uk ding si loin zeicahdah kan dirh hnga? Gorilla Street an timi piohcia tuk men kan ti sawhsawh men lawng khin maw um khi mizapi nih na kan ruah piak hnga ti zong khi mizapi sin zongah bihal ka duh ngai ve mi hna si. Thong kum 21 February ni khat ah uknak chuh kan tong i cucu kan duh lo tiah February ni sarih in lamzawh kan rak i thawk hna i March thla ṭim tiang Mah thla ṭim tiang hrawng kha pehzulh tein lam lam kan zawh kho hna. Cu lio i mizapi kan au thawng kha kan au thawng a simi kha atu tiang kan nih nih cun kan philh lo i kan i tlaih peng rih ko. Kan aumi cu federal democracy uknak kan duh kan ti heh tiah kan au lenmi kha Hakha lak loin temhinnak tuar loin cabuai cung biaruahnak menmen in cucu kan duhmi kan tlang au cu kan hmu kho lai ti hi tah mizapi nih na kan ruahpiak kho maw? Nan ruahnak si sual maw ti zong kha biahal chin ka duh ve hna. Dothlennak hi a donghnak ahcun cabuai cung biaruahnak zong kan phan te kho ko men nain cu biaruah khawhnak ding ahcun zeimawzat kan ṭhawnnak a langh le kan nam khawh hna cu a hau ve hrim ti zong kha keimah pumpak hmuhnak a si. Cucaah pau dothlennak cu lamzawhnak in aa thawk i hriamtlai hau dirhmun tiang kan phan. Kannih CDF Hakha nih cun lam kan rak zawh lio i kan au thawng kha nihin ni tiang kan khel pengmi a si caah kan au thawng a simi federal democracy kan timi a theipar mah te kha larel khawhnak kan hmuh nakhnga ding ahcun Hakha lak he a biapi mi ah kan chiah ve caah Hakha lak a hau tiah timhtuahnak kan ngeihmi a si i ti zong kha fianchih kan duh ve mi hna si. Lam kan zawh lio ah khan minung thong thum thong li tiang lam a zawhmi kan rak si i nihin ni caan tiang ahcun cucu lam a zawh ṭimi lila hachatian nifatin te sanrap piah i aa thawhmi hmanh nih khan nihin ni caan cun Hakha lak a hau lo tina Hakha lak a ton tuk rih tina kha kan au cio hna i cucu fiang hua halo maw kan hawile an i thawh ruang ah maw lam zong kan i thawh ve ti zong kha kan quality pawl kha atu cun a vun lang thluahmah cang i nang zong cu dirhmun i naa tel ve lo nak ding ca kha kan mipi hna zong sawm kan duhmi hna si. Cun a pahnihnak ah Hakha kan lak ruang hin zeidah kan hlawk lai i Hakha kan lak ruang hin zeidah kan sungh lai ti kha an kan hal tawnmi cu si. Kan hawile chung zong khin dothlennak kan tuah ruang hin zeidah kan sungh lai timi kha zeidah kan hlawk lai timi kan hmuh loin dothlennak kan tuah ruangah Hakha kan kah ruangah zeidah kan sungh lai timi tu khi a ruatmi an tam deuh tawn i bia kan i ruahnak zong cucu an kan hal tawnmi cu si. I ramchung ramleng Hakha thisa a ngeimi nih cun Hakha lak Hakha uk cu an duh tuk cio ko nain an lungchung cun Hakha lak i Hakha cu a luatmi ram si zalennak a ngei cangmi ram si cu an duh tuk cio ko na tein ralhrialnak ral ralzamnak ruangah inn le lo kangh hei ti inn le lo kangh ṭeh lai sian lo ahhin an duh lomi a si ti khi kei ka cuanh khawhmi cu a si. A lang le tlang in Hakha thawngpang an theih ning le Hakha khuachung ah ral an umtu ning an cawlcangh ning an cuanh hna tikah rampi pakhat i cozah ralkap cu kan fale nih hin an tei kho hna hnga maw ti le kan pawngkam khua an kangh an paam ning an theih cio tikah mah lam ah an i ṭhihphaih cio hna i thinphang thlalau in an um cio hna. Cucu kan mawhchiat bak hna lo. An theih khawh tawk information cungah khan an lungput kha aa hnechanmi a si caah a si. Hriamtlai veve nih cun kan sining kan i dothlat veve tikah kan i ngamh. Mizapi nih an theihmi information le kannih nih kan theihmi information aa dang tuk ve tikah kan ral hi sungh a thiammi an si ti kha kan theih i kannih zong ṭha tein kan i sersiam ko a si ahcun Hakha ummi kan ral hi a tei kho dirhmun kan si ti kha kan lungput cu a si. Cucaah Hakha hi kan lak khawh ahcun Chinland huap in ral tei ding kan duhmi le federal democracy zauk phung hi kan ser khawh lai i 1947 Panglong Agreement a minsen thutmi kha kan hlawh a tling kan hlawh a tling hnga. Cucu kan hlawknak a si hnga ti kha Kem ning ka ruah khawh tawk si. Kan sungh hnga dingmi ahcun kan theih cio bangin kan inn le lo a kaang a ṭet lai, mi zapi a khawng hliammi kan um lai, a pami kan um lai bantukin kan ralkap hna zong cu ṭhiamṭhiam. Raltuk kan timi ah hin meithal le kuan i put i kah sawsawh men lawng hi a si lo i chawva tampi a dih. Atu zong ah kan host Pu Tluang nih a chim cang kha US dollar in ting hlei sarih kanmah Lai lei in ting thong sawm sarih fai. Cucu suingun chawva dih ding tiah estimate suaimi cu si. Cu vialte cu kan dih kan heu mi ah kan sukmi ah a si hnga. Chawva dih heumi sawhnak ah hin a man a fak deuh rihmi cu kan ralkap hna, kan mipi hna nunnak le kut le ke kha man ngei deuh an si te lai i cucu nihin ni i kan cu vialte i kan temhtuar innak nih cun kan temhtuar hnga dingmi le kan temhter tuar ciami pawl nih hin kan Chinland dothlennak tuanbia hi a ṭial te lai ti kha kei ka hmuh ko tawk cu si i Hakha cu khuapi a si caah lak ding ah hin a tuan deuh rih lo maw ti zong kha nai online i a linsa ngaimi cu si i kan president zong nih bialehnak an tuah cang cun mi tampi zong nih an vun tuah cio cang ko natin data tlawmpal te he vun chim ta ka vun duhmi si. Mah biahalnak hi kan mipi sinin hal kan ton zungzal mi biahalnak a si i kan president nih cun Hakha lak cu a za deuh rih lo nan kan ti si ahcun aho nih dah lak a za cang tiah a kan thanh te hnga i zeibantuk tahfung in dah lak za cang tiah kan tah hnga tiah online biahalnak ah a chim cangmi kha a tling tuk tiah ka hmuh i ka pom bak ve mi bialehnak si. EAO pawl zong an khualipi cu an hrial cio rih ko hna. KIO, KNU, AA an si ah atu lio ah a ṭhawng bakmi service zong in a sa bakmi an si ko nain an khuapi an tawng kho rih lo caah Hakha khualipi lak ding cu a tuan deuh rih ko tiah bia an kan beuh tawn kan mipi sinin. A si ahcun tihin cu thlai chunh usih law mah ruang hna ah hin an khualipi hi an hrial rih nak hna si hnga maw ti kha mizapi sinah bia beuh ka duh ngai ve hna. Kachin khualipi Myitkyina ah khin an khualipi chung Myitkyina ah khin urban operation timi Myo sisini khi anmah Kachin hriamtlai local PDF siseh anmah KIO KIA nih khin ta voi zeizah dah urban operation khi an tuah khawh cang ti kha mipi hna zong vun dot hlat ve rih hmanh u. Nihin ni caan tiang an tuah timi thawng kan thei kho rih lo. Cun Myitkyina ah khin miphun pakua cawhhrup in khua an sa i Amah Myitkyina khuachung lawng khin minung milu hi singkhat le thong sawmriat le thong sui le za le sawmsui le pali an um tiah thong hnih kum 20 le kum thum April thla data ah khan an langhter mi si. Cun Myitkyina khualipi chungah khin inn thong 30 le za le sawmriat le li a um i chungkhar he thong sawm ah thong 20 le thong kua le zariat le 85 khua an sa ti si. Cucu Myitkyina khuachung, Myitkyina khualipi chung lawng i a ummi si. Myitkyina myone kan timi Myitkyina peng chung i kha si loin khuapi chung data lawng ka si. Cu bantukin KNU Karen i an khuapi simi Pha-an khin ta amah KIO an si ah local an si ah zei bantuk in dah myone si si i piauh si si i khi voi zeizah dah an tuah khawh cak ti zong kha vun don hlat ṭhan kan hau hnga zei dawng dah an tong ve rih lo. Cun Pha-an ah khin miphun pahra cawhhrup in khua sa ve min si i an milu hi thong 40 le thong sarih zanga le hlei sarih in um tikha April chung thong hnih kum 24 thong hnih kum 23 April de ta si thong hnih kum 24 cu tam nong tam deuh kho men a zor zong an zor deuh kho men inn tung in thong 12 le zanga le pali in um ti si. Cun Rakhai khualipi atu lio ah a ṭhawng bak tiah vawleipi nih interview tuah a duh ngaimi hna Rakhai Sittwe ah khin milu tingkhat le thong 20 le thong hnih le zanga le 25 an um. Inntung in thong 20 le thong thum le za le sawmnga an um. Kannih Hakha hai tah i zoh usih law Hakha inntung thong ruk le zanga 59 lawng inntung a dirmi si i a milu in thong 30 le zariat le 94 kan um tiah thong hnih kum 23 April thla de caah hmuh khawhmi si. Cu hna cu cuai kan thlai chunh tikah hin kan sining khualipi kan sinak in kan inntung le kan milu zoh khin kan i thlau ngai hna. Cu ruang hna ahcun annih milu an tam tikah inntung an tam tikah Cu ruang hna ahcun miphun zong an i cawhhrup tikah hin urban operation timi mit sing hi an tuah khawh lo hna si ha maw? Cucaah cun hika hi vialte minung tampi an ngeih caah zamnak ding le cikhat i dornak ding ah an timhtuah lio hna si ve sual hnga maw? Milu an tam tuk caah hin timhtuah caan tam deuh lak hna an hauh hna si sual hnga maw ti zong kha kan mipi hna sinah cuai thlai khawh ding ah cucu data te cu vun vun chim ta ka duhmi si. Cucaah dothlennak a tuah kan tuah ṭi hawi kan innpa hna nih an khualipi lak an i timh rih lomi khi kan milu kan inntung aa thlaudan le an khualipi ah ralhrang thazaang zeizah dan um i an khualipi cio ah hin rampi huap in zeidah a biapi mi um ti tiang zong khi cuanh chih cio kan hau hnga. Burma ram khualipi vialte lakah Hakha tluk in a ṭhangcho rih lomi khualipi hi milu tlawmmi khualipi hi kan um ti hnga maw ti zong khi kan kherhlai chih ding ah khin a va tel chih hnga. Cucaah cun atu Hakha kan dirhmun ah khin KIO, AA, KNU pawl khi kanmah Chinland huap ah khin anmah khi sana selaw anmah dirhmun khin kan Hakha khualipi khi si selaw hawizang tuk in an rak nor diam cang hnga. Kan nih kum li chungah atu atu lawng kan i timh hi si i cu zong cu mipi pawl nih khan hi zei ruang dah anmah nih khin biahalnak khi a kan tuah ngai ve hnga. Mah tluk thazaang a dermi ralhrang zeimaw zate lawng a ummi le milu a tlawmmi ah hin zei ruang dah nan ting cang lo, zei ruang dah kum li chung ah hin zalennak ṭha tuk in nan rak ser awk cang ti zong khi an kan mawhchiat len lai ti zong khi keimah pupa nan ka cuanh khawh tawk si. Cucaah cun Hakha khualipi lak hi ngamh lo awk zeidah a um hnga ti khi bihal bihal ka duh hna i a tuan tuk rih lo maw kan timi hna hi rampi huap tiang in a hmasa bik khuapi a la khomi si hna usih law tuanbia thar ṭial hna usih ti tu khi mizapi sawm kan duhmi hna cu si. Hawi nih an lak cio hnu lawngah kan lak ve lai ti phun, hawi tuah hnu lawngah kan tuah ve la, kan tuah ve ding a si he te hrawng hawi tuah hnu hawi zulh hnu ceu lawng i tuah ve timi si loin a tuah hmasa bik tu si zong hi cawng ve hna usih ti zong kha chapchih ka duhmi si i cu bia cu ka chim khawh tawk si law biahalnak la caan ṭha ka ngeih ṭhan sila hun pe ṭhan te la Pu Tluang ka lawm.